Сабый. Апэрэ быныр псэм ызыныкъу. Бын зыпӏурэр бын ыуас. Бын зэхадзэрэ утын зэхадзэрэ. Былым къыпкӏэным нахьри бынышӏу къыпкӏэн. Бын зимыӏэ тырэ лы зыпымылъ къупшъхьэрэ. Бын зимыӏэр зы нэшхъэигъу, быныбэ зиӏэр нэшхъоигъуишъ. Бын пасэрэ хатэ пасэрэ зэфэдэ. Бын зыкӏэмыхъорэр ышъхьэ кӏэтӏахъо. Быныр насыпыгъэшху. Быныр ным ишъуаш. Быныр ӏэшӏу. Быныр тыгъомэ, янэ мыгъо мэхъу. Зиӏоф зышӏомыбэрэ зибын зышӏомыдахэрэ щыӏэп. Зы бын зиӏэми бынишъэ зиӏэми зэфэдэу алъэгъу. Къо бзаджэм ятэ хъон къыфехьы. Къо бзаджэм яжьэм ухегъэсы, пхъу бзаджэм хасэм ухехьэ. Къо бзаджэр унэгъо гъэкӏод. Къо дэй нахьи нысэ дэгъу. Къо закъорэ нэ закъорэ. Къо зимыӏэ тыр нысэ лъыхъо ежьэрэп. Къолэжъ пэтызэ ищырмэ Фыжь цӏыкӏукӏэ яджэ. Къом ыкъожьыр лъэтх куцӏ. Къом ынэ нэшъуми янэ псаоу елъэгъу. Къом ыпсэ ным ычый. Къо пцӏыусым янэ гушӏо щигъакӏэрэп. Къом илӏын лӏым ипӏун. Къор дэгъумэ нысэр дэгъу. Къор къупшъхьэм фэд, къорылъфыр куцӏым фэд. Къор лъэпкъ, пхъур нэмыкӏмэ яй. Къор напӏэ, пхъур напцэ. Къор унэм ипкъэу, пхъур унэм икӏэракӏ. Къо сышӏомылӏ, лӏы сышӏомыкӏод. Къо уиӏэмэ, нысэ уиӏ. Къошӏуи уфэмылажь, пхъушӏуи уфэмылажь. Къошӏу янэ гушӏо щыкӏэрэп. Къо дэим ятэ хьайнапэ къыфехьы. Къуабэ уиӏэмэ нысаб, пхъубэ уиӏэмэ мэхъулъаб. Къуаер цӏынэу афызы, пшъашъэр фызыгъэу агъасэ. Къэрэум щыр имыӏэмэ, зы бзыу. Кӏалэ зимыӏэм икӏалэ гъырэп. Кӏалэ зимыӏэр фалӏэ, зиӏэр егъалӏэ. Кӏалэ зыдэщтым тхыдэ щымыӏуат. Кӏалэзэ шъуз къягъащ, пасэу чэтжъые къырягъэщ. Кӏалэм ебгъэлъэгъурэр игъогу. Кӏалэ зыпӏурэм кӏалэ уасэ хэкӏы. Кӏалэм ицокъэ лъае дашхы. Кӏалэр мыгъэу быдз ӏуалъхьэрэп. Кӏалэр бэрэ бгъэуджыми, янэ къаджэмэ кӏожьын. Кӏэсэнчъэ шъаор къамылъфыгъахэм ычӏыпӏ. Кӏэсэнчъэ шъаор сэпалъ. Лъфыгъэ зыкӏэмыхъурэр лъэпкъ хъурэп. Лъфыгъэр мэшӏошху. Лъфэпхъумрэ пхъуатэмрэ зэфэдэ. Лъэрыкӏо пӏурыр унэшъоих. Ныбэм елъфэ уикӏалэ, пко тесыфэ уипӏур, къызищэкӏэ уиунэкъощ, зыпхэкӏыджэ чылэгъун. Ныбэрэ бынрэкӏэ пстэури зэфэдэ. Псэогъуер хьазаб, лъфыгъэр лъахъэ. Сабый зимыӏэм зи имыӏэу къыщэхъу. Сабый зэрымысым насып илъэп. Сабый кӏэхъопсырэм кушъэпс еды. Сабыим иунашъо пачъыхьэм иунашъо нахь лъэш. Сабыим ятэ имыӏэжьмэ зыенчъэп, янэ имыӏэжьмэ зыенчъэ нахь. Сабыим удэхьащхымэ пцэ къуае дэлъэу елъэгъу. Сабыир анахьыжъ. Уибынрэ уиблагъэрэ умыпчъы. Уикӏалэ уакокӏы исыфэкӏэ уикӏалэ, джэгуакӏо зыхахьэкӏэ хымэ. Уикӏалэ зэребгъас, уижъ зэресагъ. Уныбэ къикӏырэр уибын, уилъэу къелъэрэр уичэт. Уц лъэпсэнчъэ щыӏэп. Хьайуанэми къылъфыгъэр цапэкӏэ зэрихьэзэ епӏу. Хьантӏракъор зянэм сянэ гуащ, Чэтэщыр зиунэм сиордэун ыӏуагъ. Цундыжъми ищыр шӏодах. Цӏыкӏоу къамылъф ины хъурэп. Чэтыумрэ шъузымрэ бысымгуащэх, хьэмрэ лӏымрэ ныбгъуашэх. Чэтжъые пасэр мэлъае, чэтжъые кӏасэр къелъэхы. Чэт пасэрэ бын пасэрэ. Чэтыу щысэу пшысэ къэмыӏуат. Шыр зыубытырэр шъао.